Muuwa wOtshinge nOtshingoli, omukwaniilwa okwa li i inyengithwa kemoniko lya zi megulu, ndyoka uunongo wokevi itawu vulu oku li fatulula. Nkeyama, owa kuga muule, nandi ithane oomwele dhoye dhi ku popile? Nkeyama! Ondjodhi? Aaye, oshinima shino otashi shi vulu ondjodhi. Onda mono oshiyelekela oshinene oshitilithi. Ethano lyasho olya za momadhiladhilo gandje lya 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 kana po. Otu na okukonga aanongo ayehe poshikando. Eeno, naa ithanwe ayehe, aayanekeli, eenganga neempulilo, kehe gumwe gumuwo ne naye ya lombwele ndje oondjodhi ndji naashi ya hala okutya. Ariok okwa ende ta ka gongela aanongo ayehe yamuBabilon, oompulile, oonganga, aanekeli noonkulungu, ndele te ya eta koshipala shomukwaniilwa. Omukwaniilwa okwe ya pula ayehe, opo ye mu lombwele ondjodhi ye ndjaalala, yo ye yi mu fatulule kutya oya hala okutya ngiini. Nokapwa li nando ogumwe ta vulu oku yi fatulula. Shika osha geyitha omukwaniilwa neenkondo adhihe. Onda hala ondjodhi, ondjodhi ya piyaganeka ndje. Ombepo yandje kayi na evululuko, sigo tandi tseya kutya ondjodhi otayi ti lye. Nkeyama, kala sigo aluhe. Lombwela aapiya yoye ondjodhi yo ye yi ku fatululile. Ano to dhiladhila kutya ngaye egoya? Onde mu lombwela kutya oshima osha kana mo mungaye. Ngele ito vulu okulombwela ndje ondjodhi ndjino nashi hala okutya, nena amu tetwa miipambu nomagumbo geni agehe aga shanagulwa po. Kapu na omuntu kombanda yevi ta vulu okuninga hino Nkeyama. OKalunga ike ta vulu okuholola iiholekwa ya tya ngaaka, noKalunga iha kala mokati kaantu. Osha gwana! Aanongo ayehe yaBabilon naa shanagulwe po. Inamu etha nando pu kale omupukithi gumwe e na omwenyo. Nashi ningwe ngaashi shu uthwa komukwaniilwa. Pethimbo olyo tuu ndyoka, aanongo aanuuntsa yaBabilon oya li ya mwenekwa. Aanongo lela, aalongwantu, ayehe oya thikama kaye shi kutya naa ninge ngiini komeho yondjodhi ya dhimbiwa. Oshoka uunongo auhe wopantu owa hulila mpoka uunongo waKalunga wa tameka. NaKalunga okwa li ta longekidha omumati omugundjuka, onkwatwa yaJuda, opo a holole oshili. Shika osha li eulikilo enene mondjokonona yopantu. Oshilongo shi na uuntsa, sho shi inekela montseyo, muumpulile nomeenkondo, itashi vulu okuyamukula nando okapulo hano okachuchu. Ha taka ti, Ondjodhi ndjino otayi ti chee? Hmm? Endopo lyaBabilion olyo lya li etameko lyehololo lyaKalunga, oshoka oshili ihashi ziilile muunongo wopantu, ashike omombepo yaTate Kalunga. Nomoluvalo kehe, epulo lya faathana otali iyundulula. Omayamukulo otatu ga mono peni sho uuyuni wetu wu li mengwangwano? Elombwelo lyomukwaniilwa otali ti kutya aanongo ayehe yaBabilon naa dhipagwe paife. Tegelela Kapteina Ariok. Oshike sha ningwa po? Oshike elombwelo lye endelela? Omukwaniilwa okwa pula oshinima itaashi vulika. Kape na nando omuntu gumwe ta vulu oku mu lombwela ondjodhi ye. Paife ota ti aanongo ayehe naya se. Pe ndje ompito, fala ndje komukwaniilwa, otandi ke mu hololela ondjodhi ye. Oshitopolwa shino otashi ulike edopo lyuunongo wuuyuni netompathano pokati kuumbanda neitaalo. Aanandunge yaBabilon oya li yi inekela meenkondo dhopantu, ashike Daniel okwa li inekela meenkondo dhaKalunga. Aagundjuka monena nayi ilonge kutya eenkondo dhopantu sho itadhi dopa, eendunge dhaKalunga otadhi tameke. Nkeyama, kala sigo aluhe. Otandi ku galikana wu pe omupiya goye ethimbo eshona nena notandi ulukile omukwaniilwa ondjodhi ye nefatululo lyayo. Daniel, pewa ethimbo ndi to pula, ashike kaleka po iitya yoye. Hololela ndje ondjodhi ndji naashi ya hala okutya. Omukwaniilwa okwa mono sha sha yooloka meholokopo lyomugundjuka Omuhebeli, omukumo kagu na nando uumbanda, nokwe mu pe shoka ti indile. Osho ngaaka esilohenda lya li lya holoka po mokati kepangulo, neinekelo olya holoka mokati kaanongo yAababiliona. Daniel okwa sizimana, nomutima gwe ogwa li gu udhilila eitaalo, nokwa zi po a ye a ka konge uunongo waKalunga momagalikano. Ombala oya yi ya nyanyukwa noya li yu udha omanongono, niipala yu udha eso liimpwiyu. Ondjodhi yomukwaniilwa otayi hololwa tuu, nenge ayehe otaa dhipagwa ngaashi sha li shu uthwa komukwaniilwa? Natu shi pwaakeneni. Ondjodhi yaKalunga oya holekwa aantu, ashike inayi holekwa Kalunga komegulu. Natu kongeni esilohenda lyaKalunga, shaashi oye ike ta vulu okuholola iiholekwa. Owu li mondjila Daniel. Omuwa ngoka a hupitha ootate, ota vulu oku tu hupitha wo. Ano natu galikane. Muusiku, oshiholekwa osha li sha hololelwa Daniel memoniko, na Kalunga okwa li a tumbalekwa. Edhina lyOmuwa Kalunga nali simanekwe sigo aluhe, oshoka uunongo nuunene owe. Oye ha lundulula omathimbo, oye ha lenga aakwaniilwa noye he ya kutha ko. Oye ha gandja uunongo kaanongo noha gandja ontseyo kaatseyi noha holola iiholekwa yomuule, oshoka uuyelele owe. Oshitopolwa shino otashi longo kutya Kalunga oha yamukula omagalikano geifupipiko, omagalikano geyokumwe, nuunongo wopantu ihawu zi kontseyo yopantu, ashike ohawu zi kekwatathano naKalunga. Notashi ulike wo oonkondo dhaagundjuka taya longele kumwe. Meitaalo, Daniel nookuume ke oya li yi inekela omanga ayehe ya kanitha omukumo. Owe etwa komeho gandje omulumentu Omuyuda. Oto vulu okulombwela ndje ondjodhi naashi ya hala okutya? Oshiholekwa shoka omukwaniilwa e shi pula, shoka kapu na aanongo, aanekeli noonganga tadhi vulu oku shi holola. Ashike oku na Kalunga komegulu ha holola iiholekwa, nokwa hololele omukwaniilwa shoka tashi ka ningwa komasiku gokomeho. Ngoye omukwaniilwa owa mono ethano lyoshiyelekela oshinene. Omutse gwasho ogwoshingolielela, ontulo nomaako gasho oshisiliveli, noombwetelo dhasho oshikushu, omagulu gasho osheela noompadhi dhasho iiyela ya kwatakanithwa mumwe neloya. Oshiyelekela shino osha kalela po elandulathano lyiilongo tayi ka lela. Nkeyama, ngoye omutse gwoshingoli, ano oshilongo shaBabilon. Konima otaku ke ya oshilongo shimwe, shi ku vule, nedhina lyasho otashi ka kala Medo-Persia. Ota ka landulwa kuGreece, taku ka landula Rome, nolwahugunina otaku ke ya oshilongo sha topolwa, shoka shi li elowa lya volonganithwa noshikushu. Ihe natango iilongo mbika otayi ka shanagulwa po kemanya lya tetwa ko kayi shi koshikaha shomuntu. Tali shi thigi lya nyanyagulwa po miipambu. Nena emanya otali ka ninga enene, tali ningi ondundu yu udhilila evi alihe. Shika osho oshilongo shaKalunga. Shoka itashi ka shanagulwa po nando, nenge shi thige ko aantu yalwe. Otashi ka shanagula po iilongo ayihe, notashi ka Oshoshili, kala Kalunga sigo koye aluhe. Kalunga kookalunga nOmuwa gwaawa. Oha holola iiholekwa ya holama nokwe ku ulukile oshiholekwa shi. Mpano otu wete oonkondo dhuunongo dhaTate Kalunga dha hololwa okupitila meitaalo lyeifupipiko. Oondunge dhopantu ohadhi ndopa. Iilongo ohayi tungwa ndele tayi teka, ashike oshilongo shaTate Kalunga otashi kala sigo aluhe. Noluvalo kehe otalu vulu okwiinekela mondungedhiladhilo yaTate Kalunga. Omukumo gwaDaniel otagu longo kutya eifupipiko negalikano otayi holola uunongo waTate Kalunga. Oshitopolwa shika otashi tsu omukumo aanyasha naakuluntu yonena ya konge euveko kuTate Kalunga pehala lyokwiikwatelela meenkondo neendunge dhopantu. Kape na kalunga a fa Kalunga koye Daniel, omuhololi gwiiholekwa, ngoka u ulukile nge shoka tashi ka holoka. Okuza nena ongoye to ningi omuleli gwaanongo ayehe yaBabilon nangavana goshitopolwa. Ookuume koye wo naya lele pamwe nangoye. Uunongo kawu shi wange Nkeyama, owa zi kuTate Kalunga megulu. Etumbaleko alihe olye. Daniel okwa li a thikama moohola tadhi teyima dhaBabilon, omushona, omukwiilongo, e li oye awike, ashike okwa li udhililwa komukumo ngwiyaka gokukala e shi Kalunga ke. Aanandunge yuuyuni sho ya ndopa, onkwatwa yi na eitaalo oya galikana, negalikano lye olya li lya yamukulwa. Ondjodhi yesiku ndyoka oya li humbata etumwalaka lya nuninwa omaluvalo agehe taga ka kala kombanda yevi. Etumwalaka kutya iilongo otayi ka tunga notayi ka teka po, ashike oshilongo shaTate Kalunga otashi kala sigo aluhe. Babilon ngoka ta piyaganeke nota pula eigandjo, ashike onga Daniel, otwi ithanwa wu thikame, wu kaleke omadhiladhilo goye ga yela, eitaalo lyoye li na oonkondo nomukumo gwoye gwi ikwatelela momauvaneko gaTate Kalunga. Ombileni ngaa yakwetu opo ka thiki megumbo. So, okwandi ti aanyasha yonena oye li muBabilon gopochinanena. Uuyuni mboka tawu posipaleke, tawu piyaganeke. Ashike onga Daniel, owi ithanwa wu thikame, wu kaleke omadhiladhilo goye ga yela, eitaalo lyoye li na oonkondo nomukumo gwoye gwi ikwatelela momauvaneko gaTate Kalunga. Pamwe owu uvite kutya nando owu popye aantu kaye ku uva ko shaashi ngoye omushona, ashike dhimbulukwa shi. Daniel okwa li ngoka a li a thikama puDaniel muBabilon, oKalunga a faathana ngoka a thikama pungoye nena. Ndika kali shi ehokololo lyomonkulu yonale, ashike shika olyo elondodho, euvaneko netsomukumo. Ilongekidha, kala wu na eitaalo, opo oshilongo she shi tashi ku uvilile evi, wu ka adhike wa thikama ngaashi Daniel. Onda pandula ezimo lyandje. Natu tsakaneneni moshikando tashi landula.